各位同學，你哋好。咁咧，我哋咧就講到最後一課書第8課啦。咁第8課咧，咁咧因為我哋今年嘅 special arrangement 啦，咁所以第8課咧我哋係唔考嘅。咁本身都有 lab 會做嘅，咁但係我哋都會唔做。你可以自己選擇去做唔做個 lab 啦，但係個 lab 我哋就唔會計分嘅。咁詳情大家就睇翻Moodle 嘅宣佈。咁最後一課書咧就係 Enterprise Java Beans EJB， 咁我之前提過㗎啦。好啦，咁我哋本身嗰個 app 嘅設計啦 ，web 嘅設計係 NT 嘅 server 嘅 component。咁我哋主要有3個tiers 啦，第一個係 presentation logic 啦，咁啊第二個部分就係我哋嘅 business logic 啦，咁就係一啲 JSP 啦，咁啊可能搭一啲 model，咁啊 full JDBC 嘅 driver 啦，咁我哋就連接埋第3個 data layers， 咁就我哋 database。咁但係我哋即係 Java 本身都係好多 enterprise 製作佢哋嘅一啲系統嘅，例如話銷售系統等等嘅嘢咁提過。咁有陣時佢哋嗰個service 咧，未必係淨係想 provide 俾一個 web 嘅。咁如果個 service 都 provide 俾個 desktop application 嘅時候咧，咁我哋一般 web 嘅JSP 嗰啲咧，咁可能一啲比較舊嘅 application 要 centralize 嘅 update 咧，其實都比較難做啦。咁所以我哋就有一個 concept 就係話，如果我哋將一啲 library for desktop application 嘅係可以 hold 喺個 server 度咧，咁我哋咧就會方便好多。咁我哋要 update 咧，即係 update 個 server side。咁而呢個 EJB 咧就係因為咁而誕生嘅。咁啊，你見到我哋有 server side business logic，咁我哋就 host 個 EJB 咧 container，咁亦都係 Java EE 嘅 platform 嘅。咁呢 Java EE 嘅 platform 咧，咁佢除咗可以 provide service 俾web server 之外啦，咁另外亦都可以 provide service 俾 desktop application 去 access 翻呢啲 EJB 嘅內容啦。咁啊都係 full 一啲背後其實都係 full 一啲 network 嘅 communication 嚟去完成啦。咁背後都係一啲 XML 等等嘅嘢。咁但係咧就實現咗將一啲 business logic 咧，咁我哋就 centralize 翻喺 server 嗰邊。好啦，咁我哋有啲用 EJB， 咁我哋有啲咩 architecture 咧？咁我哋去睇其中一個啦。呢度就係一個 client 或者 HTML 或者 Java app 嘅 application through internet 啦。咁我哋就有個web 嘅 server。呢個 web 嘅 server 咧，咁我哋有 server 同埋 JSP 啦。咁另外咧，咁佢就會 host 咗一個EIS 嘅，即係叫做 Enterprise Information System 啦。入邊咧，我哋就 host 咗一啲 EJB 啦，即係 Enterprise Java Bean。咁而呢啲 Enterprise Java Bean 咧，咁佢就提供咗叫 Session Bean 嘅一個，其實你當係背後個 library 啦。咁佢就會同翻啲 model， 即係一啲 Java Bean 嚟溝通，咁然後再 access 翻個 database。咁好似多咗一陣嘢，但係呢一度咧，咁我哋就 host for web 啊。咁但係如果我哋想將呢個 service provide 埋俾其他 desktop application，咁啊作為一個 program call 咧，咁佢亦都可以 provide 到 service 出去嘅。咁呢個就係 EJB 可以做到嘅特性。好啦，咁我哋就睇翻個乜嘢係叫做 Enterprise Java Beans， detail 講多少少啦，有咩種類啦，咁同埋EJB Views 呢一樣嘢啦。好啦，咁啊 EJB 係咩咧？其實係一個特別版嘅 Java Bean，咁佢最主要就係 for server side 去執下啲 business logic。好，咁但係咧，佢同 regular 嘅即係我哋之前用開嘅啲 Beans 又唔同嘅。咁就係咩咧？就係可以當係 libraries 咁樣俾人攞嚟用嘅。好啦，咁我哋製作呢個 EJB 最主要原因就係佢可以成為咗一個 programming 嘅一個 standard 嘅，用翻平時我哋 programming 嘅一啲 component architecture，咁啊俾翻distribute 呢度都講咗係一個 distribute object oriented 嘅 business application。咁我哋可以將嗰個嗰個 business logic 咧就可以 through server 咧就 distribute 俾其他嘅他人咁去用。好啦，咁而當中個 programmer 咧，即係當係一個純粹嘅 program call 啦。咁佢係唔需要你背後可能呢啲 XML 或者 JSON 嘅運作，咁就由晒局限晒嗰啲嘢咧，咁就會相對比較方便。
咁然後背後嘅一啲 server side 嘅 threading 啊，一啲相關嘅 low level API 佢都唔需要理。咁所以咧，其實撇除咗我哋而家新興嘅一啲叫做 web service 嘅 architecture 咧，其實佢都係實現咗一個叫做 write once run everywhere anywhere 嘅 philosophy， 即係我哋將所有嘢 centralize 喺 server。咁如果其他 application 要用嘅話咧，咁佢都係會係可以 through 呢個 library 咁去 remote 咁樣 call 呢個 service。OK， 咁人人都用得啦。好，跟 component 有咩特性咧？咁我哋目標都係擺 business logic 啦，即係一啲背後可能一啲 transaction 啊，或者庫存啊等等庫存啊，或者係一啲 POS 嘅管理啦。咁咧個 enterprise 邊咧就好似我哋平時 web containers 咁咧，咁如果要用咧，咁佢就會 create 一個runtime 啦。咁然後根據翻你 customize 需要用嘅邊啊，然後去deploy 佢。咁然後咧個 access 咧嗰個 client 咧就會 through API call 嘅。咁但係咧佢就唔係直接 call 個 API，咁佢會係用個 API 啦，咁然後 call 個 container，咁又用 container 入邊嘅 object。咁EJB 就可以放只要 support 嘅，咁佢都放喺任何嘅 server deploy 俾人去 distribute 個 service 嘅。咁而用咗佢之後有咩好處咧？咁樣有幾個樣嘢啦。咁第一個就係一啲 monitoring 啦，即係 transaction monitoring，睇下啲人用起上嚟係咪正確啦。咁第二樣嘢啦，就係一啲 generic 嘅 naming 或者一啲implicit 嘅 component location。咁因為佢有個名，咁你可以根據翻個 documentation 去用佢，但係可能啲 user 係唔知佢背後原來係一個 enterprise 邊嚟嘅，用就得啦，唔需要有特別嘅setting， 即係話特別太複雜嘅 setting 啦，你去用佢啦。咁到最後一啲 access control 啦，咁一啲 security 嘅考慮，咁一啲 authentication 啊，或者可能控制邊啲人可以 control 到啲乜嘢，咁都係用咗 EJB Architecture 咧就可以做到啦。咁另外一啲次要啲嘅好處啦，例如 persistence 啦、儲嘢啦，例如distributed 嘅 transaction 啦、load balancing 啦、metadata 嘅 management 啦，因為 centralize 喺 server 度啦，咁呢啲嘢都可以處理到嘅。好，咁我哋點樣去 implement 翻一個 EJB 啦？咁我哋咧有兩種 service 嘅，咁第一種叫 stateless 嘅 service。咁stateless 嘅 service 其實有啲似 web call 嘅。咁咩叫 stateless 咧？就係佢一 one off 咧做完就完㗎啦，佢唔會儲住啲 data 嘅。咁呢種咧我哋就叫 stateless 喺上邊。咁其實有啲似 web 嘅一啲 communication 嘅。咁例如話有啲咩情況下會用到 stateless 嘅 session 邊咧？例如話一個獨特嘅 algorithm 去計算一啲資料嘅，例如話可能計嗰個保險嘅風險，或者可能係個 finance 嗰個嘅，可能幫你計翻你可以承受到幾多風險嘅。好，咁一啲 lookup service 啦，睇嘢啦，security manager 啦等等，呢啲咧都係做完一次計算 one off 就可以回翻個結果俾你嘅。咁我哋就會比較適合用 stateless，因為唔使記住你而家嘅狀態，然後去做一啲 further 嘅 operation 嘅。好啦，咁另外仲有一個 stateful 啦，我哋就會係另外一種就係 stateful 嘅 session bin。咁stateful 嘅 session bin 咧就會係記住咗你同 server 之間嘅溝通當中，佢哋要儲住一啲嘢，即係一啲 intermediate transaction 你要用到嘅。For example，可能一個shopping cart 啦，咁你都可能係用翻 stateful 嘅 session bin 咧，就幫你記住資料。咁佢咧代表住一個叫做 conversational 嘅 session 啦，即係會溝通嘅，佢會記住你嘅狀態。咁你哋會不斷傾偈，咁佢當然啦，背下啲 XML 同埋 HTTP 嚟嘅啫。好啦，咁然後咧佢會代表住一紮嘅 server 同 client 之間嘅 communication 啦。好，咁佢會儲住當中 communication 嘅 information 啦。好啦，咁然後咧佢可以將佢咧即係 extend 一啲 business 嘅 functionality 咧喺 server side 度，因為佢可能會儲住啲嘢啦，都會涉及 database，咁同埋會記住呢一刻嘅狀態，咁然後你可以做一啲 further 嘅 action。咁頭先提過嘅，可能儲住你個 shopping cart 啊，咁然後最後 check out，咁先做嘢。咁呢啲咧，咁我哋都係一個
stateful 嘅 EJB 咧就可以做到嘅。好啦，咁跟住仲有嘅，我哋就係 entity class。咁呢啲 entity class 咧就係 represent 翻一啲 business 嘅一啲data structure 嘅。咁其實有啲似我哋嘅Java Bean啦。咁capture 翻一啲相關要儲住嘅一啲資訊，或者要 handle 嘅資訊。咁又例如話一啲 customer 嘅 object 啊、contract 嘅 object 啊、policy 嘅 object 啊，咁我哋就會將佢啲 data structure capture 咗落去一個叫做 business entity 啦。咁然後方便同 database 聯絡，亦都係方便俾 EJB 攞嚟用嘅時候，咁你當係一個 object 咁樣 function call 或者係 access 嘅 attribute，咁比較簡單得多。好啦，咁跟住仲有其他次要啲嘅編輯，例如係 message-driven 編輯 ，message-driven 編輯係一個一啲 observer 啦，一個 middleware 嘅 observer 去睇翻你嘅一啲 system 嘅 event 嘅，咁例如話一啲 logging 啦、validation 啦，或者如果你用喺其他嘅例如 insurance 嘅用途嘅，咁例如 claim processor 去幫你睇翻攞claim保險嘅其中一啲過程啦。咁呢一個咧就 overall 就係我哋睇翻啦。咁我哋有藍色嘅，咁我哋就係 EJB 啦。咁我哋可以 stateful 或者 stateless 咧睇翻你嘅用途啦。Entity class 係幫你儲住個 data structure 啦。Section Bean 就係，所以呢個 Section Bean 就係 stateful stateless 嘅。咁 entity class 就係幫你儲住當中嘅一啲 data structure，我哋會用喺我哋嘅 transaction 入邊。咁到最後就係 message-driven Bean，就係一啲message 嘅傳送啦、logging 啦等等嘅嘢，我哋就會用翻 message-driven Bean。咁呢三者咧都係一個 enterprise Java Bean 嚟嘅。好啦，咁我哋繼續，咁我哋要用，咁我哋就要用 create beans 啊。咁除咗 create beans，我哋儲住一啲狀態嘅，咁我哋好似 web 咁，我哋都有啲 session 嘅，咁我哋亦都有啲叫 sessions object。咁呢個 sessions object 咧，咁類似翻 web 嘅 session 啦。咁當你做個要儲住嘅 data 嘅，咁佢就會叫個 server side，佢當然會執行一啲 logic 啦。咁叫個 server side 咧，就會係短暫地儲住一啲資料等你用嘅。咁佢可以有一啲 transaction 嘅 support 啦。咁如果你當中有啲咩問題嘅，咁個 session 例如話crashes 啊嗰啲咧，咁佢會 invalid，即係佢會消失嘅嗰啲資料。好啦，咁我哋 stateful 嘅 session Bean咧，咁我哋就會用翻即係 session object 你會去儲住啲資料嘅。咁呢個 session 咁類似翻我哋 HTTP 嘅 session 嘅概念啦。咁所以佢啲嘢只會係儲係 for 一個 client 嘅啫，especially for 佢嘅。咁同埋個 stage 咧，如果你唔同任何嘅 database 溝通咧，咁佢會短暫地儲住啦，唔會 persist 嘅。咁 unless 你儲喺 database，咁先會完，或者你斷咗線就冇。咁但係如果你呢一刻維持住個 connection 咧，咁啲 data 都會幫你儲住嘅。咁頭先都講過其中一個 typical example 就係 shopping cart 啦。好，咁stateless 嘅 EJB 啦，咁都講過好多次啦。咁理論上佢同 stateful 嘅 session Bean 差唔多，不過咧佢咧就唔會儲住個狀態嘅 one-off 完成。咁一啲 details 咁我都唔詳細講啦，頭先都提過啦。好 entity class 都係頭先提過啦，會裝住一啲 data structure 啦，咁當係一個 recap 啦。咁而佢背後嘅運作咧，就係佢其實都會係好似 Java Bean 咁嘅，咁serializable 嘅，咁所以佢可以 serialize 咗，然後當係一啲資料啦，咁文字資料啦，主要係就會 persist 嘅，或者佢可以同 database 溝通做個 persistency。好啦，咁跟住啦，咁session entity beans 或者即係一啲 EJB 有咩咁特別咧？就係同翻原本嗰個Java Beans 有咩唔同咧？咁就係佢多咗佢嘅 transaction 嘅功能。咁佢咧係可以 enforce 一個 transaction 嘅功能。如果佢一啲運作係當中失效嘅，咁佢係可以 rollback。而另外嗰啲
Java 邊咧係做唔到呢一樣嘢，你一定要配合埋JDBC 同埋即係配合埋 JDBC 先可以做到嘅。咁啊，Java Enterprise 邊咧就加強咗呢一樣嘢，佢會幫你記住。咁如果有問題，佢會 roll back。好，咁啊，跟住個 message driven EJB 啦，係嘛？就會係其實係一啲 messaging 嘅 system 嚟嘅，咁啊都係主要 send 嘢啦。咁你哋應該一般比較少用嘅，咁我哋背後會用啦。咁但係卡人係睇唔到啦，咁佢會幫你背後 send 啲資訊啦。咁一般情況下咧，咁你哋都會比較少用呢個 message driven 嘅 EJB 嘅。好啦，咁如講到去我哋要用一啲 session spin 啦，咁我哋最主要常用嘅 session spin 啦，即係如果你個 program 對接嘅就係 session spin。咁而 session spin 入邊用咧，咁我哋就會用翻一啲 entity class 同埋嗰個有需要做一啲 logging，我哋就 message driven bin 啦。好，咁我哋講翻點樣用啦。咁其實佢係一個 API call 咁樣俾你用嘅。咁我哋有兩種嘅用途啦。第一種叫 local view，local view 咧就喺翻自己本機度，咁啊其實係一個 function call 咁樣用。咁另外一個叫 remote view 啦，咁啊 remote view 咧就麻煩少少嘅。咁你要喺 remote 嗰邊咧，要做翻一個 remote 嘅 interface，咁然後咧去攞翻咁啊佢可以 remote client 啦，可以 EJBs 啦，可以 web service 啦，咁然後佢就 client 嘅 container remote 過嚟去 call 呢個 APIs 嘅。咁啊兩者咧，我哋都會做一個專用嘅 interface 嚟俾佢。咁點解我哋用 interface 咧？因為個 EJB 功能我哋 expose 咗出嚟俾人 call 啦，但係個 implementation 咧，我哋會 encapsulate 咗喺嗰個 EJB 入邊，我哋 compile 咗好似一個 library 咁。咁所以 local 又好 remote 都好，都唔知 implementation，但係又要知道嗰個 EJB 嘅存在喎，會有啲咩 function 我哋要知噶嘛。咁我哋就透過 Java interface 就可以 define 一啲function 啦。咁而唔需要 specify 翻佢 implementation。咁我哋知道你粒 EJB 就有呢個 function 嘅。咁但係實際嘅操作咧，咁就留翻 EJB 內邊入邊佢自己用。咁如果佢係 local view 嘅，咁我哋點咧？咁我哋 local view 咧，咁我哋就會係個 client 啦，咁 lookup 啦，我哋有個 JNDI 嘅 service 啦，directory 嘅 service。咁咧 EJB 當我哋 host 出嚟之後咧 ，local 就比較簡單嘅啫。咁我哋 lookup 翻嘅 JNDI 嘅 service，咁啊有啲咩功能用啦？咁然後 local home 咧，就可以直接call create beans instant，OK 去應用翻呢一隻 EJB 嘅。好，咁而呢個 remote view 咧，咁啊背後咧，咁佢就 base on 翻一個叫 Java RMI 嘅呢一樣嘢。咁啊，佢就會有一個 remote 嘅 interface 啦。其實背後會係一啲咩嚟嘅咧？係一啲HTTP 嘅 XML 嘅 call 嚟嘅。咁當然你會睇唔到主要睇唔到個陣啦。咁我哋嗰個叫做 RMI 就係叫 remote method invocation。咁我陣間先再講個 detail。好啦，咁啊 parameter 咧，佢就會同平時 program call 唔同咧，就係因為佢係 serialize 咗。咁所以咧，佢會係 by value 嘅方式，唔係 by reference 嘅方式咧，就去做個 function call，唔係 return 俾你嘅。咁記得呢一點，即係話佢會永遠都會 copy 一 set 嘅。好，咁但係亦都因為咁樣咧 remote 嘅方式咧，咁佢就冇咗個 dependency 嘅有需，即係佢個 independence 同埋個 flexibility，咁啊可以喺任何地方、任何 support Java 嘅 platform 都可以 call 呢個 API。咁咧咁啊佢亦都所有嘢都會係集中喺 server 度啦。OK，咁呢個就係嗰個 remote view 嘅做法。remote view 唔同就係咩咧？咁我哋 client side 咧，我哋多咗個 remote 嘅 stub 嘅去對接翻背後嘅 server side，咁啊喺 network 上面完成嘅。咁啊有啲 example usage 啊，例如果係 remote 嘅話，咁啊例如銀行嘅 environment 啦。好，咁啊如果我哋有 web server host web service 啦，咁啊然後 EJB server 咧
就係 host 一啲背後嘅 business logic 啦。咁同埋 database。好啦，咁如果我哋 client 嘅，咁我哋就會用 browser 去 access 個 EJB，去或者需要就連接個 database 啦。咁但銀行未必用 browser 噶嘛，因為佢啲舊嘅 application 都係 desktop application 噶嘛，咁佢就會 through RMI 啦，即係 remote remote 嘅method invocation 嘅方式啦，咁就去直接 call 個 EJB server 嘅 library，咁啊令到咧無論 client 又好或者係 bank 嘅 clerk 都好啦，咁都可以用同一套 business 嘅 logic。咁而對於銀行嚟講要 update 嘅，咁我只需要 update 個 EJB server 就可以令到無論 browser client 又好或者係bank clerk 都好咧，咁佢都可以一齊 update。唔需要咁多部機各自 update 咁鬼麻煩啦，一次過 centralize。咁當然啦，如果你 API 改變，你都要一次都要做一啲大嘅 update 啦。咁但係一般情況下就唔使啦。好啦，咁呢一個咧就係 overall 嘅用途啦。好，咁然後咧就recap 翻少少啦。咁我哋睇翻 session bin 啦，同埋 entity bins 有咩唔同啦。咁個 session bin 咧最主要就係運作一啲 logic 嘅。OK，咁而 entity bins 咧，咁我哋就會喺呢度咧，就會係儲住一啲 data structure、一啲 database 嘅I/O 等等嘅嘢。咁我哋留意翻佢哋嘅用途係有啲唔同嘅。好啦，咁我哋用翻 enterprise Java bin 咧有咩 advantage 咧？咁其實最重要就係 centralize 嘅啫。如果你要講嘅話，咁啊 centralize 得嚟，佢係無論 desktop 又好或者係 web 都好，都可以應用到嘅。咁啊用個 API call 嘅形式，咁而可以令到個 organisation 咧可以應用自己嘅EJB 嘅 component 啦，咁啊可以 reuse 之餘咧，如果有啲公司真係有啲 component 好正嘅，可能一啲精選嘅運作嘅，咁呢啲精選嘅運作唔係個個諗到噶嘛，咁佢就可以將佢賣俾其他人，咁啊其他公司都 purchase 呢個 third party 嘅 component。可以將啲嘢 distribute 出去。咁而 stateful 同 stainless 嘅分別就係咩咧 ？stainless 係佢唔會記住中間嘅一啲可能你有4個procedure 嘅，每個 procedure 咧佢唔會記住中間嘅一啲資訊嘅。咁 stateful 咧就 session 嘅方式就儲住啲資訊啦。咁啊，佢所以如果你4個 transaction 咧，當中嘅資料會幫你儲住嘅，咁你可以當 session exactly 嘅 usage 類似翻 HTTP 嘅 session 嘅。咁啊呢度 use case 啦 ，stainless 就會例如話一啲 calculator 啦，咁 stateful 就係啲 shopping cart 咧會記住你啲嘢嘅。好，咁我哋一集咁我哋講咗啦，咁我哋會做 EJB 呢一樣嘢。咁 EJB 咧最主要咧就係Session bins 去幫你做 operation business logic 嘅 enterprise bin 就會幫你去做翻一啲 data structure database I/O。咁兩者同你原本之前學嘅 Java bin 啊等等嘅嘢最大分別係咩咧？就係 EJB 嘅 service 咧係可以分享俾 desktop application， 呢個就係最大分別，但係其實背後都係 web 嚟嘅啫。好，咁啊最後咧，咁我哋就會變成咗個咁樣嘅 architecture 啦。咁啊 J2E、Java 2、Ng 或者 Java EE 嘅 server。咁我哋 web 嗰邊，我哋就 full JSP 啦、servlet 啦。咁或者有需要嘅一啲 Java bins 嘅 component 啦。咁而喺 business tier 嗰方面咧，咁我哋就用翻 session bins 去處理啦。咁啊應該咧 update 咧就會變成咁嘅。咁我哋 Java bins 啦，咁背後啲 business tier 我哋就會變咗做 enterprise bins 啦、session bins 啦、message bins 啦。咁啊將佢咧可以透過呢一樣嘢再融入翻一啲傳統嘅 Java system 啦。OK，咁呢一個咧咁啊大致上咧就係咁啦。咁我哋仲有個 Lab 8嘅，咁啊可以用一個你會喺個 Lab 8啦同埋8.1咧，咁你可以接觸到嘗試下 create 一個enterprise bin 嘅，可以用 enterprise bin。咁你用
嘅話咧，咁佢會 set up 幾個 project 嘅。第一個當然係 set up 個 EJB。第二樣嘢咧，咁你都會用一個 web 嘅 application 同埋一個 Java command line 嘅 application 嚟去嘗試下嗰個運作模式嘅 whatever 啦。咁係唔計分嘅，因為我哋個 cancel face-to-face class 嘅問題，咁我哋就會計8個 lab，咁我哋就由1、2、3、4、4.1、5、6、7 ，OK，total 8個 lab，咁我哋計到呢度。咁我會遲啲安排翻一啲 communication 嘅方式，就做一啲叫 live 嘅 support 問問題嘅 session 嘅。咁到時如果同學有咩問題嘅，咁啊就喺個 session 度再問我啦。喺要計分嘅 lab 又好，或者你想嘗試埋做 lab 8都好咧，咁我都會答你嘅問題嘅。好，咁我呢個 EJB 呢一課書咧就去到呢度啦，拜拜。